No te mames lo que me encontré. Banda, quiero que chequen esto. Para todos aquellos que todavía corretean el hype, quiero que chequen esta tienda y vean todo lo que tiene. Básicamente una pared llena de puro Yeezy, 350, slides, más Yeezy, un chingo de colorways, Jordan 1, 4, 6, Air Force, todos los colores de dunks que te puedas imaginar, low y high. Y pues básicamente para todas las tallas y todos los gustos. Pero tú podrás decir, meh, eso no me interesa, la verdad son puras banalidades. Por acá tenemos de los del Travieso, tenemos Black Cats, Breads, Off-White,